Joj, braćo moja, došao je novi update u Minecraftu, ja života mi, halo, brutalno, ma brutalno izgleda, ne jeste vjerovat, halo, došao je novi mob u Minecraftu, isto tako, znači pod imenom Strider, ili ti ga Strider, ili ti ga, ma nevam pojma, sve ste da vidite, on se nalazi u Netheru i ono što sam ja odlučio jeste da danas probam da ga jašim 24 sata. Šone, šta reče, halo buraz moj, znate kako razumiješ konjima i uzmiješ, staviš sedlo na konja i jašiš konja, razumiješ, e isto to ću ja da uradim buraz moj danas, ali sa naravno Striderom, kao što sam i rekao već. Uglavnom, vi lajkujte video, hoću da vidim na ovom klipu koliko mogu lajkova, pa jedno 15.000 lajkova, lupite taj subscribe i upalite to zvonce i to je to buraz moj. Naravno, ukoliko to sve uradite, dole u komentarima napišite hashtag jesam i postoji mogućnost da baš ti dobiješ šta, tako je srce na komentar. Kao što vidite, ispred mene se nalazi Nether portal. Šta će što je Nether portal, pa halo, bolam, moram otići po Nether potog moba, razumiješ, znači moram, pa sad mi silno ideja, čovječe, pa ja ću nek probat dovest u ovaj stvarni svijet, mislim normalni svijet u Minecraftu, to ćemo vidjeti da li može, ali ako ne mogne moć, mislim, ako ne mogne moć, bravo, ništa mi ne zamirte, znači prebacilo me buraz moj, zaprate me svi na Instagram, link dole u deskripciji, bravo, znači s teme na temu čovjek ide, okej, nebitno, ovdje imamo chest jedan i ovdje imamo crafting table, e sad, kada otvorimo ovaj chest imamo sljedeće stvari, imamo iron pickaxe, imamo... Ej, Šone, nemoj smarat, buraz, vidimo i sami šta imaš. Uglavnom, ono što ja moram da uradim jeste sljedeće, buraz moj. Pazi ovo, halo, gledaj ovo, šta je tu, Šone, šta je tu? E pa, buraz moj, pazite, znate kako se jaše ovaj Strider? Znači, jaše se kao na fazu, znači, svinje, buraz moj. Znate da na svinju morate staviti sedlo, morate staviti, buraz moj, to jeste morate imati fishing rod, ali sa onom mrkvom, ako se ne varam, i to je to, buraz moj. E, ovdje morate sve to da imate, ali samo fishing rod sa ovom gljivom mora da bude, znači ma vidjet ćete, sve bolan brutala će da bude, vjeruj bratu svome kad, šta? Dobro, prolazi me ludlo, ma šalim se kako tek počelo ludlo košoneta moje brate, idemo u Nether, znači za 3, 2, 1, gotovo, čuj, 1 i failam, bravo. Ljudi moji, evo me u Netheru, ajoj, vidi ovo, kako izgleda Nether, brutalno, pa ne, realno, želim da svi dole u komentarima ocijenite novi Nether od 1 do 10, znači, halo, ti, dole komentarši, buraz moj, i daj ocjenu, znači, evo, ja iskreno, realno, ne može se porediti sa prošlim Netherom, znači, ovaj Nether je brutalan, i također, još jednu stvar koju želim da vas pitam, jeste da mi dole u komentarima pišete, znači, šta mislite da bukvalno, ono kažem Impetu i Kršku da upgradeimo onaj naš server, tačnije ono naše preživljavanje i da prebacimo na 1.16 verziju. Jer samim tim dosta će nam olakšati, znači dosta ćemo imati boljih stvari u Netheru i šta ti ja znam ti iz jebancija, ali nije to bitno sad, znači bitno je, halo, mislim bitno je sad ovo što ću ti reći, razumiješ, tu je ovaj Strider, šta ti je bila, šta... Ljudi moji, on se nešto trijece, jest dobar. Voljda me neće napast, ne bi trebalo, neće, ma dobar brat moj, ma je to brate moj, legendo, joj. Ljudi moji, ja sam skonto nešto, ovo je neka impetova vrsta, znači vidite, vidi ovo na što liči, znači to je to, pa to je njegova neka vrsta. O, ujarek, udari me ono ova magma blok, joj, od vam sad, da li će ovaj brat da radi, znači čekaj sekund, aha, moram setlo ovako, okej, i sad, op, to. To je to radi, buraz moj, ma joj, ma ja sam kralj, svi dole u komentarima, hashtag što ne pro, e, gledaj sad ovu, znači upravljanje je sljedeći, buraz moj, vidio vi što trči, joj ste u pizdoma, bježi od mene, jebo, te mrva, a joj budala, mogu li ja kako ići brže, buraz, joj, vidio vi, braće, što idu za mnom, ajte, braćo, aman, i oni bi gljivi, razumiješ, oće i oni gljivi, ali nema od tog ništa, piši propalo, imam sam za ovog brata, mislim, i njemu ne dam, razumiješ, ovo je sam mamac, kontaš, ajde, bolam, može li ovo, man, ja sam mislio da je ovo brže, ono, ja sam čovječe gledao neke klipove po YouTube-u, oni piči, znači 300 na sat piči, ali jebi ga, šta je tu je, buraz moj, e sad, čekaj da vidimo, ma šta je ovo zabolo, pa bravo, Šone, ne možeš prebaciti na kram, buraz moj, i onda hodat s tim. E sad, gledaj ovo, sad ja bi sad trebao doći nekako do ovog Nether portala, međutim, aman da ne mogu, joj, ljudi, evo problema, da li mogu iskopat, čekaj.
Čekaj, pa to je to, pa to je ta, pa halo, tehnika, snađi se, buraz moj. Znači, trebalo bi, ajde, molim te, bože, joj, kad bi ovo moglo čudo ići u normalan svijet, pa bolam, pa joj, pa ovo će da bude perfektno, ajde, molim te, ajde, bo, joj, ljudi moji, ovaj nešto kilav, ovaj je, brat, nešto kilav, znači, ovaj nikako, ništa neće. Kopa, šone, kopa, a vi lajkujte video, e, sad je trenutak istine, ajde, bolam, pa popni se, jebote, mrva, ajde, ajde, molim te se, popni. Hajde, joj, udario sam ga, ovo nije trebalo, ovo mi nije trebalo, al ništa, on buraz moj ne reaguje. Čekaj, a da probam, možda da napravim crafting table, buraz moj, znači da napravim crafting table i sad ćete da vidite, znači probat ću slepove da napravim, znači ja mislim da bi tako onda trebalo da funkcioniše i sad ćemo i to da probamo, znači jebi ga burazor, pa ne može on proti mene, bolan, pa djećeš budaletno, odivamo majmune jedan, odivamo, otkuda se ovo govno ne može penja po blokovima, pa ja sam mislio da može, e, aj sad. Aj, molim te, vidi govneta. Ljudi, aman da će ovo morat ubit govna, znači morat ću ga ubit, žao mi je, znači on nit može skočit, ma ne može meda, on, jo, dobro je, tu mi je ovo sedlo, aj ti, neš tebe, aj tebe ću ljudno, aj ti, molim te se krijeći, ajde. Uj, evo ga, braćo moje, pogledajte ovo, pa ova je pići bangoš, pa nema me jače, gledaj ti ovo, ajmo, idemo sad, aj molim te da se može ovaj penja, brat, jel može? Ja, ma bježite, sklonite se, nemojte me smetati, ja budala. A ljudi moji, iznevjer me i ova budala, odi vamo, izvini druže, izvini, nećeš da me slušaš, šta da ti radim. Bratine moje, Šone je uspio, to je to, druže, jezda mi je trebalo 20 minuta, znači popizdio sam, ne znam šta im je se desilo, ovaj brat, našao sam ovog brata, znači on normalno hoće, znači da hoda, gledaj ovo, ovaj se penje, buraz moj, ma znači ovaj se može popit na kuću ako hoće, razumiješ, ona dva konja, ja ne znam šta je ono bilo, znači stvarno ne znam. E, sad šta bi ja mogu raditi, joj, ajde bolan, joj, jest on ovdje spor moj, brate, halo, brat seljak, evo ga, sad se ubrzo malo, gledaj ovog bola novog moba, bola, on direkt iz nedera došao, a, valjal, ma joj, ruža, ma znam sve da je ruža, moj brate, ali šta, ružan si ti, majmune jedan, pa šta ćeš, ali, joj, vidio, ali je spor jebo te mrva, pa ljudi moji, jedino me ovo nervira, ne znam šta mogu raditi, ne znam, možda mogu sebi kuću napraviti, pa šta mislite, znači, pazi, pošto sam ja kao 24 sata, mislim zapravo u Minecraftu 24 sata, kao moram da provedem njeg jahajući, ovu malo dvosmisleno zvuči, ali bože moj šta je tu, jer razumiješ o tom potom, ja kontam buraz moj naprav kuću jer treba negdje i odspavat, međutim iskreno buraz nemam ja blokova i nemam neke volje i kontaž zatim, tako da ćemo samo malo da preuredimo ovu ovamo kuću, znači imamo ovdje nešto malo ovi trave iz nedera, imamo ovdje, imam, ovo je neka trava, nešto jest, onda imamo ovih slebova malo iz nedera, ma to je da bude perfekt. Perfektno, bolan, vjeruj kad Šone brat kaže, e sad, joj, pa ovo traje 15 godina, jel moguće ovo koji na svinji, buraz moj, znači isto kad jašeš svinju, moraš ovako, znači, kopat blok pa jedno 3 sata. To je jedina stvar koja vam se ne sviđa, moj brate, ali šta je tu je, brate moj, znači, o tom potom, ajde, bolan, ajde, pizdu, ma, joj, molim te, još samo ovaj blok, neću više ni jedan, ajde, joj, ja glupa, pa ja sam gluba, pa ja sam životan, pa ja čovječe našu kopa, znači drvo, tačnije sjeći drvo sa krampom, pa gdje si to, ali vidiš kamen, ide već dosta bolje, i tu je neki čest, pa sad ćemo mi to da otvorimo, jo, stani, ko ti jebote, tata, dobar, pa uzmamo sve ovo uzimamo, čovječe, pa što da ne, pa hrani nikad dosta, jel možemo ući u kuću, ma šta ti je, perfektno, kuća je znači gotova, joj, Šone, šta to uradi, moj brate, kad je prije završi, znači, braćo moja, znam da ni na šta ne liči, ali šta je tu, čekaj, sad ću ovdje da stavim još jedan blok, sad ćete da vidite, ovako ćemo, hopala, i to, mogu bi, ev, čisto red, jel sad mogu proći, mogu, ali jedva, znači malo mi glava prolazi kroz blok, ali nikom ništa, ništa niste vidjeli, ništa niste čuli. Pa ja sam IQ 1000, znate koja mi je došla sad ideja, jel znate koja, znači buraz moj, došla mi je ideja da vidimo kako se ovo čudo kreće po vodi, znači ajmo eno tamo vode, imali će kakva bliža voda, ja je ne vidim, evo ovdje ima neka voda, znači da vidimo, po lavi je piči bangoš, ali po vodi, da li će moći, sad ćemo da vidimo, mislim da sam negdje prosto da ne može, ja umjeri, dobro je,
Oj, reko, umrijet će mi ovo govno, znači isturio sam se ja dok sam ovo doveo ovdje. Evo, šta je ovamo? Evo lavi, da li se sad možeš popiti uz lavu ovdje? Hajde vidimo, možda je ko Spider-Man burazmo. Evo ga opet ovo čudo sporlo. Hajde bolan krijece, hajde krijece, evo hranim te budaletno jedna, jedi i šuti ne seri. Ohoj. Nego braćo moje, dok mi dođemo do lavi, vi lajkujte video i lupte sa... Jao, zapali se ja, polako, to. Umrijet ću, dobro, neću, odlično. Joj, vidi, zamska bi se ovako mogao kretati, znači, joj, u ovom svijetu, pa to bilo perfektno, moj brate. E sad, jo, pa znam šta ću, odo ja u mine. Odo u mine, buraz moj, sad sebi challenge da zadam. Kakav challenge, znači, hoću probat naći dijamante. Kakav dijamant, šta ne, moje brate. Dobro, barem sam iron našao, ako ništa drugo. Ali, ajmo ozbiljno, znači, ajde šta ne, skoncentriš se, buraz moj. Uzit ćemo ovaj iron, u stvar neću da ga uzmam. Šta će mi iron koji je pipi materni, znači, ne potrebe. Idimo buraz moju dijamante. Znači sam molim boga da je ovdje velika pećina. Ako nije, Amanda jest. Jel velika pećina? Stani, gdje pade? Negdje sam ja pao buraz moju. Ja ništa ovu ne vidim. Ništa ja ne vidim, brat moj, ko ni vi. Oj, pogin. Ljudi, života mi ispade da je namješteno, buraz moj, ja ništa namještio nisam. Jeste vidjeli da sam počeo padat? Pa vidi emeralda ovdje, buraz moj, ovo sam meni može jebeno da... Prvo kad sam uletio u pećinu, vidio sam iron. E, posle buraz je sve misterija, razumiješ? Posle irona sam odmah vidio emerald. Kako? E pa ne znam. Zašto? E pa ni to ne znam, buraz moj. Ali ajmo iskopati ovaj emerald, znači da se možemo ono kurčiti da imamo dva emeralda. Zašto da ne? Jebote fest, pa ja ne mogu vjerovati. Ja iza jebancije čovječe reku, znači ajmo traži dijamante i ja nađem emeralda. Halo, buraz moj. Moje neko iskreno mišljenje jeste da je teže naći emeralde nego dijamante, a vi to dole u komentarima odlučite. Zašto? Zato što će Šone sada stani, jer rećemo da je ovo uspješno bilo, znači, sa moje strane. Ukoliko ste uživali u ovom videu, lajkujte ga, lupite taj subscribe, to je to. Veliki pozdrav, želim te, vidimo se, čujemo uskoro. Poj!